De acht hynders fan It Amelân, skreaun troch Tjits Peanstra. Wa't op it eilân Amelân it skeane paad lâns giet, sjocht dat dêr, tichter by it strân, in âlde tinkstien stiet. De letters binne hjoed-de-dei hast amper mear te lêzen, mar elkenien op it eilân wit wat oft dêr op dy tinkstien stiet. Wat oft dêr falt te lêzen. 't Is bard dat, alwer jierren lyn, 't wie op in simmerjûn, de bêste hynders dy't der wienen, ferdronken en ferdwûnen. Sterk oan de stringen, dreech en stoer, hongen se yn de brêge en lutsen se fan 't fêste stee de rêdingsboat nei djippe see en binne sa ferteage. De see kaam op, de loft waard swart, in hynder, raasden guon. De see gyng ôf en út it gat ferriisde Poseidon. Noch wit men op It Amelân hoe't hy de bisten liede en de acht hynders by de team mende oer de weagen, troch de stream en nei syn rykdom fierde. Der kaam in tinkstien by it strân, dy't dêr ta eare stiet foar de hynders fan It Amelân, sadat men net ferjit. Noch lêst men op de stien, Yn wiere trou waarden acht hynders ien. Ha se yn dy trou mear as har plichten dien, as minskerêders harren taak ferstien. De see dy jout en nimt, sa is it gien.